Tikulandireni kuna kulikonse kumene mukutionera pano pa VNV Media TV, program imene ya Hymns of Hope, imene timakupasirani pano nyimbo zopereka chiyembekezo. Program imeneyi imabwera pano ndi cholinga choti ngati tili ndi nkhawa kapena kukhumudwa zosiyanasiyana, timabwera ndi program imeneyi kuti tipasireni nyimbo zopereka chiyembekezo. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, ndipo timathokoza kwambiri inu anzathu amene mumasatira program imeneyi Sunday lina lililonse. Mumayisatira program imeneyi ndikuonetsetsa kuti ayi, mulipompo ndipo mukudalitsika ndi nyimbo zimene timapasirani. Ena mumayika ndemanga, ife tikuonera kuchokera kwakuti, ena tikuonera kuchokera kwakuti. Timathokoza kwambiri. Tisayiwalenso kupereka moni kwa inu amene mandisatira mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati komanso kumpoto. Komonire kumeneko, oyankha amati yewo malingana ndi moni umene umakhala kumeneko. Zikomo kwambiri chifukwa choti mumasatira program imeneyi ya Hymns of Hope. Ndelonso tabweresani nyimbo zosiyanasiyana. Lero tifuna tichite appreciate, kuthokoza anyamata athu chifukwa cha nyimbo zimene akuyimba, mauthenga amene akupereka kupyolera mu nyimbo. Anyamata amenewa ndi ma senior youth choir. Munthu ndi chitomboni kuti ma senior youth choir osiyanasiyana masiku ano kuchokera mzigawo zonse akutumikira Mulungu mipingo yosiyanasiyana. Ndithu anyamata akudzuka kuti ayi, tifalitsenso uthenga kupyolera mu nyimbo zosiyanasiyana zimene tingamathe kuyimba ngati achinyamata. Ndiye tisayiwale, program yake ndi imene ya Hymns of Hope, tikuti kupereka chiyembekezo kupyolera mu nyimbo. Ndiye nyimbo zimene tikupasani lero ndi za anyamata, kuyimbidwanso mwaluso komanso mwaukatswiri kwambiri, kupereka uthenga osiyanasiyana. Nyimbo imene itiyambire mu siku la lero ndikuyimba kucha kwa mzathu a Area 47 Senior Youth Choir. Ndi gulu limodzinso la anyamata limene limayimba nyimbo zotchakuka komanso nyimbo zake kuti muzimvesere bwino. Ukakhala pansi naona zimene zikuchitika, umadziwa kuti ayi, tili kumapeto kwa nthawi, choyenera kuchita nchakuti tikuyenera kudzuka. Nyimbo zosiyanasiyana zimene anyamata amenewa a Area 47 amayimba kuchokera kuno ku Lilongwe, kuchokera kuno ku Lilongwe, tione nyimbo imene akuti Ndikhulupirira Bible. Tiye tikhulupirire Bible, tiye tikhulupirire mawu a Mulungu. Mulungu adalitse mawu ake. Amen. Ndikhulupirira Bible, ndikhulupirira Yesu, kuti anafa pamtanda kufera ine. Ndikhulupirira Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ine khulupirira kuti anandifera kuti ndikhale ndi moyo. Anafa, anafa, anafa kufera ine. Akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nagwa zidwa moyo wanga, kuti anandifera kuti ndikhale ndi moyo. Anafa, anafa, anafa kufera ine. Akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nagwa zidwa moyo wanga. Ndikhulupirira Yesu abwera, ndipo sachedwa, kudzatenga onse kukanawo mwamba, kuti tikhale ndi moyo osatha mudziko ilo. Ine khulupirira kuti anandifera kuti ndikhale ndi moyo. Anafa, anafa, anafa kufera ine. Akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nagwa zidwa moyo wanga, kuti anandifera kuti ndikhale ndi moyo. Anafa, anafa. Kuti anandifera, kuti ndikhale ndi moyo. Anafa, anafa, anafa kufera ine. Akufuna ndisiye tchimo, anafa pamtanda paja, nagwa ziko moyo wanga. Kuyimba kumeneko kwa Area 47 Senior Youth Choir kutisikimizira kuti ayi, choyenera kuchita ifeyo ngati anthu tikuyenera kukhulupirira Bible. Muli zinthu zambiri zimene zinalembedwa. Pamene dziko lupita kumapeto, zizindikiro zake nzotani? Bible linafotokoza. Pamene ndithu zinthu sizikuyenda bwino, choyenera kuchani? Bible inafotokoza. Pamene ifeyo tikufuna tipeze nzathu amuukwati, tikuyenera kuyang'anira otani? Bible lonso limafotokoza. Komanso muli maulosi osiyanasiyana amene amathandizira kuti ifeyo tilikhulupirire Baibulolo. Chotero kwa inu amzathu amene mamvesera nyimbo zimenezo kapena nyimbo imeneyi, ndikukhulupirira kuti mwadalisika nayo kuchokera kwa mzathu a Area 47 Senior Youth Choir. Ndaonambo abusa aso menemo, iye ndithu kuchitira umboni kuti ayi, anyamatawa ngati mbusa ndino limodzi amene ndi abusa apa Area 47 kukhala nawo anyamata. Nafenso azibusa mipingo ino yosiyanasiyana, tiyeni ndithu tilimbikitsa anyamata kupezeka nawo muzochitika zosiyanasiyana. Kandi kujambula nyimbo, tipezeke nawo. Kandi ukafalitsa uthenga pena pake, tipezeke nawo. Tizitenga nawo mbali abusa komanso akuluakulu a mpingo kuti anyamata amenewa tithe kuwalimbikitsa. Kuyankhula kukhala ngati kuti kuyimba kwina kumene kuti peze pano ndi kuyimba kuja kwa Area 18. Area 18 kuchokeranso muno mu mzinda wa Lilongwe, Senior Youth Choir. Senior Youth Choir, nyimbo nakuti "Usamalire, usamalire moyo", ndi nyimbo inanso imene timayimba m'buku la nyimbo lija, nyimbo namba 18. Nyimbo namba 18 kuyimbidwanso ndi Area 18 mu mzinda wa Lilongwe, "Usamalire". Usamalilewe adani yako ngambiri tumutsi koli angakugwetsewe. Limbika nkhondoyo masiku onsewo, nupempha Mulungu wakoyo kukutangatawe. Usaganizewe kusiya nkhondoyi, sudzapumula pakatu Ambuye abwera. Kuyimba kumeneko kwa Area 18, nyimbo yamphamvu kwambiri, akuti adani ngambiri mdzikoli. Hey, chofunika ndi kulimbika ndithu kumenya nkhondoyi. Nkhondo tu zilipo zosiyanasiyana. Pali nkhondo ndithu za m'mabanja, nkhondo ndithu zakusayenda kwa zinthu, nkhondo ndithu zosowa ntchito, nkhondo ndithu zonyozedwa, nkhondo ndithu zokhala pa umasiye nkumanyozedwa ndi anthu, nkhondo ndithu zakusokonekera kwa zinthu zosiyanasiyana. Ndakuti ayi, ifeyo tiusamalire moyowo ndipo tipirire. Adaniyo angatiyese, koma ifeyo tibebe njipa iye ndikuona kuti kodi chipambano chathu chimachokera kwa ndani. Ife timadalira pa Yesu Khristu Mpulumutsi wathu, amene angathe ndithu kutipyolesa mu zonse zopsinja zimene ife tingathe kumanizana nazo mmoyo uno. Thokoze chifukwa cha kuyimba kumeneko. Kuyimba kwina apa, tipite komwe kumchalo uko, kumchalo kuchikhwawa. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene akuti "Yerusalemu", kuyimbidwanso ndi Senior Youth Choir, Mchalo Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti "Yerusalemu". Kunena kuti ndipo adzapukuta misozi yawo yonse kuyichotsa pamaso pawo, ndipo sipadzakhala imfa, ndipo sipadzakhala maliro, kapena kulira, kapena chowawisa, zoyamba zapita. Yohane nawona masomphenya, Yerusalemu tsopano ali kutsika kumwambako, wakongola wonyezima. Nzakhale nawo, misozi adachosa yonse, zowawisa sizidzalowa, zoyamba zapita. Ndifunitsa nzakhale nawo, misozi adachosa yonse, zowawisa sizidzalowa, zoyamba zapita. Ngakhale maso sanaonetu, khutu nalo silinamve, zabwino za Yerusalemu. Ndi kwabwino kupita nawo, ndifunitsa nzakhale nawo, misozi adachosa yonse, zowawisa sizidzalowa, zoyamba zapita. Ndifunitsa nzakhale nawo, misozi adachosa yonse, zowawisa sizidzalowa, zoyamba zapita. Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, ndipite, ndipite, ndipite. Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, ndipite, ndipite, ndipite. Yerusalemu okongola ditu, Yerusalemu okongola, Yerusalemu okongola ditu, ndipite, ndipite, ndipite. Yerusalemu Yerusalem, ndipite, ndipite, ndipite. Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, ndipite, ndipite, ndipite. Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, Yerusalemu wokongola, ndipite, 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 ndipite. Kuyimba kumeneku kwa mzathu a Mchalo Senior Youth Choir, Yerusalemu, kutifika mkatikati mwa programu imene ya Hymns of Hope. Tisayiwale inu amzathu amene mwangotipeza kumene kuti programu imeneyi imakufika ndi pano Sunday ndi cholinga chofuna kupasirani nyimbo zopereka chiyembekezo mutakhala pansi ndi banja lanu. Ena tikudziwa mdziko buno tili munjira, tangochitani ndithu YouTube chanu ndikupita ku channel cha VNV Media TV, muyipeza ndithu program imeneyi kuti ayi, ili live mdziko buno, ikuoneka. Ife tili pano nakupasirani nyimbo zopereka chiyembekezo. Osayiwalanso kuchita subscribe ndikuwagawira mzathu ma link kuti ayi, tadalisikani ni nyimbo zimene akupasirani ku VNV Media TV kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe ku Area 35, ndi kumene ndithu kuchokera ku Area 36 kumene kuli ma studios athu a VNV Media TV. Ndipo nyimbo inanso imene ili ifike pano ndikuyimba kucha kwa mzathu a Chiuzimbi Senior Youth Choir. Chiuzimbi ndi guliso linanso la nyamata limene likuchitanso kwakukulu kwambiri, nyimbo zawo za nthetemya zopereka chiyembekezo komanso za mphamvu natiphunzitsa. Chiuzimbi Senior Youth Choir, nyimbo inakuti "Ndimangofuna". Sentences you, Masauko Solijan, to 72 months imprisonment with custody. Ndimangofuna nditakhala munthu olungama, oyera. opanda banga, koma thupi ndi mtima zimangolimbana. Mtima umafuna zina, thupi limafuna zina. Ochimwa ine adzandipulumutsa ndani kuthupi lochimwali? Yesu Kristu, menyereni nkhondo, ndekandaleperatu kukhala oyera. Mundivekene chilungamo chanu. Ndimangofuna nditavala korona wa moyo, ndimulindira ndipo ndichilimika mpaka patsiku lina nkadzakwatulidwa, ndikadzaomboledwa ine, ndikadzamuona tu Yesu. O chimwemwe chopodza komana tunaye, mfumu ya mafumuyo. Yesu Kristu, komereni mtima, mlembe dzina langalo m'bukulo la moyo, moyo osatha mwakonzera ine. Ndimangofuna lilile lipenga lotsiriza, ogona manda atango ukisidwa, otsalafe amoyo nkungosandulika, kamphindi ndikukwatulidwa, kuchimo ndikumasulidwa. O chimwemwe choti kulekana tunalo dziko la uchimoli. Yesu Kristu, mpulumutsi wathu, mfumu ya mafumuyo, onani akudza posachedwapa, tinkanaye mwambamo. Ndimangofuna ndidzapite dziko la kumwamba. Kuyimba kumeneko kwa Chiuzimbi Senior Youth Choir, nyimbo yake imene akuti "Ndimangofuna", pano pa VNV Media TV, mkatikati ma program imeneyi ya Hymns of Hope, nyimbo zopereka chiyembekezo. Ndeti manena kuti nyimbo zopereka chiyembekezo zimayimbidwa ndi magulu osiyanasiyana. Pambali pa magulu amenewo, nawo anyamata akuti ayi, tipereke chiyembekezo poyimba nyimbo zauzimu zamphamvu za uthenga wabwino kwambiri, zimene musiku lalero tikupasirani. Tayamba ndithu kupasirani nyimbo zosiyanasiyana kuchokeranso kwa anyamata mipingo yosiyanasiyana. Pano mundilole kuti tifike komwe ku Blantyre, kumene kuli Chilimba Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti "Hide Me". Ndisungeni ndithu kapena ndibiseni ine kuzolemesa zosiyanasiyana, matenda ndi zina zotero. Chimene ndikupempha Mulungu, you should hide me. Chilimba Senior Youth Choir. Hide me, oh my Savior, hide me in thy holy place, resting there beneath thy glory. Oh, let me see thy face. Hide me, hide me, oh blessed Savior, hide me. Oh, Savior, keep me safe free, oh Lord, with thee. Hide me when the storm is raging, oh, life's thee. Like a dove on ocean's billows, oh, let me fly to thee. Hide me, oh, blessed Savior, hide me. Oh, Savior, keep me, set free, oh Lord, with thee. Hide me when my heart is breaking with its weight of woes. When it is I seek thy comfort, thou canst alone bestow. Hide me, oh blessed Savior, hide me. Oh Savior, keep me, set free, oh Lord, with thee. Hide me, oh blessed Savior, hide me. Oh Savior, keep me, set free, oh Lord, with thee. Kuyimba kumeneko kwa Chilimba Senior Youth Choir, nyimbo ndithu ya mphamvu kwambiri. Ndikudziwa kuti amzathu ena amene tili mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati komanso kumpoto, ambiri tadalisika ndi kuyimba kumeneko kwa Chilimba Senior Youth Choir. Ena ndithu amachonena kuti amanyimbo imeneja imandikhudza, imandilimbikisa. Ife timakondwera kwambiri mukamayika ndimanga zotero. Tatiuzeni kuti mukuonera kuti program imeneyi, nyimbo zitikupasirani kuchokera kwa nyamata, mukudalisika nazo motani? Tisayiwale programu yake ndi ya Hymns of Hope. Tikaona nthawi yapa, iyayi, nkumalechereche kwenikweni kwa programu yathu imeneyi mdzero buno ya Hymns of Hope. Nyimbo imene iti timalizire pano mdzero buno ndikuyimba kucha kwa Zingwangwa Senior Youth Choir. Zingwangwa Senior Youth Choir itipase nyimbo kuti "Remember Me", mundikumbukire ine. Tilipo ena amene tinasiya ntchito mwina chifukwa choti ntchitoyo imafuna zimene ife sitingathe kuzipereka. Tilipo ena amene tinasiya banja chifukwa mwina banjalo mwina limachita zimene ifeyo sitili mu chimene chocho, timasusana nazo. Zilipo ndithu zifukwa zosiyanasiyana zimene zimakhalepo, ngakhale si solution ndithu kuti ayi zifike potero. Ndiye timanena kuti ayi, "Remember me, Lord", mundikumbukira Ambuye mu nyengo zanga zonse. Ndiye nyimbo imeneyi itimalizire programu yathu ya siku la lero ya Hymns of Hope. Tithokoze inu chifukwa munali pamenepo kuyisatira komanso kudalisika ndi nyimbo zosiyanasiyana. Osayiwala kutiuza kumene mukuonera program imeneyi, kuti inuyo mukuyionera kuti. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, komanso pakamera panali Blani Katumba. Tikutipitirizani kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mmakoma nonse, bye for now. Madam, ndakuitana. Eh, bwana. Zapezeka kuti simumabwera ntchito tsiku la Saturday. Vuto lanu ndi chani? Tsiku limene mukunenalo ndi tsiku langa limene mapemphera, ndi la Sabata. Iniyo ntchito mukuifuna, simukuifuna? Ntchito ndikuifuna, bwana. When storms around us sweeping, when Lord my watch I'm keeping, mid fires of evil falling, mid tempters' voices calling, remember me, Almighty One. Remember me, Almighty One. When walking on life's ocean